Senina ras turang, mari dage radu ras kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta i bas paksa enda, alu mari kita radu ras menakenca rende kita, 215, ayat 1 ras bagin si peduaken. 215, bagin si pemena ras si peduaken. Rende kita. Ras kita ertoto. Ngataken bujur kami bandu i bas paksa enda, o Tuhan, sabap banci radu ras kal kami kerina anak-anakndu ngelakoken perpulungen jabu-jabu, guna ngorati kerna Kata Tuhan, si jadi ulu gegeh pemeteh i bas kami ndalani wari-wari kami. Anak-anakndu Bapa si pulung kami i bas rumah kami sekalak-sekalak. Anak-anakndu si lain ingan pedauh tempat kami genduari ras ngorati kerna katandu. Hadir kam i tengah perjumpan kami. Lako banci ngajari kami, menuntun kami. Pemena, pertengahen seh pendungi kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu enda. Igejapken kami kehadirenndu i tengah-tengah perjumpan kami. E maka ngeranalah kam arah katandu, kerina kami sikap megikenca. I bas gelar Tuhan Jesus, kami enggo ertoto. Amin. Kata Dibata ibuat i bas kitab Titus 2, Titus 2 ayat 11 seh ku bas ayat 15. Kuogeken i jenda nari, Titus 2 ayat 11 seh 15. Sabap enggo ipetangkas Dibata lias ateNa guna keselamaten kerina manusia. Lias ateNa e ngajari kita nadingken kegeluhen si la erngena ate Dibata, ras sura-sura doni, gelah nggeluh kita engkuasai dirinta, bujur, dingen sisembah Dibata alu kegeluhen i doni enda. Genduari kita paksa nimai wari kemalemen ate, si iarapken kita e me kerehen sinalsal Dibatanta si mbelin ras si engkelini kita, Jesus Kristus. Enggo iendeskenNa diriNa guna kita, lako nebusi kita i bas kerina si jahat nari. Jenari ibahanNa kita jadi sikerajangenNa, jadi bangsa si bersih, si mesikel erbahan si mehuli. Ajarkenlah si enda kerina, janah pakelah kerina kuasandu i bas kam ngajuk, dingen mandang kalak, ola pelepas kalak mapas man bandu. Seh i jenda. Alu tema ntah pe benang merahna, lias ate Tuhan si ngajari. Lias ate Tuhan si ngajari. Senina ras turang kekelengen Tuhan, arah tema i bas paksa enda mbabai man banta kerna lias ate Tuhan, kasih karunia Tuhan. Kerina kita enggo ngenanami lias ate Tuhan e. Enggo sinanami kal karunia kasih Tuhan e man setiap pribadi. Engkai maka enggo sialami, engkai maka enggo sinikmati sinanami, perban Ia jine enggo nggit ngasamken kesahNa. Ia enggo nggit mate guna kerina manusia, kerina manusia iselamatken i bas lias ateNa, i bas keleng ateNa, i bas keperdulianNa, la lit sada pe ipandangNa sebelah mata. Kerina manusia enggo idemi lias ate Dibata. Amin pe enggo sialami lias ate Dibata e, megati kal i bas kegeluhenta enda, maka mulih-ulih kinitekenta e. Bolak-balik mon-mon setia, mon-mon lang. Mon-mon encurnaken gelar Dibata, mon-mon lang. Mon-mon kita sangat setia, mon-mon mundur ka kinitekenta. E maka perlu kal pembinaan. Perlu kal pembinaan. Gerejanta GBKP enda lit pusat pembinaan warga gerejanta. Lit pusatna i Kabanjahe enda. Kai tujunna je, kai daihna je? Rusur erlajar ia. Erlajar i je, iban pembinaan-pembinaan, gelah banci min gerejanta enda teridah kalak si nggeluh i bas erkiniteken man Dibata. Arah pembinaan e, ateta ibabai, maka kegeluhenta tetap setia man Tuhan. Kegeluhenta memancarkan kasih anugerah Tuhan si enggo sialoken ndai, jadi khotbah yang hidup. Anak-anak seh ku orang tua kerina perlu dibina. Kerina perlu ibina. Sebab banci saja kita silap, banci saja kita nggeluh rikutken kepayonta siakap, banci ka saja mundur kinitekenta. E maka GBKP ngidah maka pembinaan man warga GBKP enda penting. Penting ibina, maka ola jadi batu sandungen. Ola sempat curna gelar Dibata arah perpulungen GBKP enda, arah kegeluhenna si tep-tep wari, sebab kegeluhenta enda kekelengen Tuhan, geluhta si tiap wari e, e me potret, gambaren kula ni Kristus. Kita enda potret Tuhan e, gambar Tuhan kita i japa pe. I bas kita ngerana e, potret Tuhan i bas ngerana. I bas kita bertindak e, potret Tuhan i bas bertindak. I bas kita rukur e memutuskan sesuatu, e pe gambar Tuhan i bas memutuskan. E maka harus sigejapken i bas wari enda, adi enggo lias ate Dibata ngajari kita, terbina kegeluhenta ras potret ntah pe gambar Kristus ndai nggeluh i bas kita. Gambaren kiniteken kalak Kristen teridah arah kai si ibanna tiap wari. Tiap wari. Kegeluhenna si tep-tep wari e, e me khotbahta i doni enda, e khotbahta. Jadi lo perlu kita nuriken kata Dibata ku jah ku je. Khotbah kita angkat teks begini begitu ninta, tapi gambaren kinitekenta arah perbahanenta, arah lagu langkahta, arah pengerananta, la teridah alu tangkas i je. Jadi banci kataken, praktek hidupta e me gerejanta. Em gereja, praktek kehidupenta. Ras praktek kehidupenta e labo bas tengah-tengah gereja. Labo i tengah perpulungen jabu-jabu i bas sada rumah, labo je. Tapi di luar sana, em gereja. Dirinta e adalah gereja yang hidup. Uga kita mempraktekkenca, jem teridah kita tuhu-tuhu ngaloken ras mempraktekken lias ate Dibata. E me si ikataken rikutken Titus i bas kitab Titus enda. Surat Paulus man perpulungen Kreta si i je Titus erdahin, maka ikatakenna tugas Titus i je e me jadi teman sekerja Paulus, ngelakoken pembinaan. Ise si pertama ibina? E maka kepe adi si oge si uri kitab Titus mulai Titus 1 enda, si pertama si perlu ibina e me kap orang yang akan menjadi pembina. Ise lebe si perlu iajari, e me kap kalak si isuruh guna ngajari. Ise e? Nina i jenda e me kap pertua-pertua jadi teman si ngelai Titus. Perpanjangen tangan Tuhan, ia lebe si perlu ibina. Jadi jelas ikataken maka sekalak serayan ia lebe ngasup membina dirina. Ia lebe ngasup mbina dirina. Serayan-serayan, orang yang dituakan, e kap adi serayan i bas padan, bas Pustaka Si Badia. Orang yang sudah dituakan, ia lebe ngasup mbina dirina. Ia lebe ngasup mengkuasai dirina. Sebab melala si man pesikapen, e maka la banci lang dirina, jabuna, e lebe si perlu ipesikapna. Paksa si e lit piga-piga si lanai patuh ngikutken kata Dibata. Adi sinen i bas 1 ayat 10. Melala perpulungen ngikutken tradisi-tradisi sedekah. Cakapna pe lanai erguna, lanai erpepah. Tentuna enda jadi penehenen kalak si deban. Dilihat oleh orang lain. Ras iumputi ku pasal 2 enda, maka perlu ilakoken pembinaan si pemena, tole gelah banci enggo, adi enggo ibina Titus ndai pertua-pertua, e maka radu ras min ia mbina si pemena si perlu ibina e me kap dilaki si enggo metua. Dilaki si enggo metua. Maka jore min ukurna, dilaki si enggo metua pe perlu iajari, iajari maka ietehna lias ate Dibata e enggo ialokenna. Enggo ialokenna lias ate Dibata e, kasih karunia Tuhan e enggo alokenna, keselamaten e enggo ialokenna si tuhuna. Lias ate Dibata e jadi rambu-rambu man bana, maka ngasup ngkuasai diri. Tuhu-tuhu sehat kinitekenna, dingen erkeleng ate, megegeh ia i bas kinituanna erkiniteken man Dibata. Iidah Titus dilaki si enggo metua e lanai jadi figur, lanai jadi figur ia, lanai jadi role model ia, lanai jadi teladan ia. Ia lanai jadi usihen, lanai jadi guru man anak si nguda. E maka nina, alokenna min lias ate Dibata e, si ngajari ia maka ia jadi pasu-pasu. Jadi lit tegor man orang-orang tua, nini-nini bulang. Si kin min aturna enggo jadi teladan, si kin min aturna ia menjadi pembina, tapi la banci lang i je katakenna, ajarken ia. Ajarken ia man kalak si enggo metua, nini bulang. Jenari ise ka tole? Diberu-diberu si enggo metua. E kepe jelas nde sikataken arah lebe. Pembinaan e labo berlaku untuk anak kecil aja, Permata KAKR, batita balitanta, tapi kepeken man Saitun. Adi ndai enggo nini bulang, gundari enda man diberu-diberu si enggo metua, nini tudung. Perlu ialokenna pembinaan, gelah gua bersih lagu langkahna bagi arusna. Nyata kekelengen Tuhan adi bagi arusna, berarti lanai bagi arusna ia nggeluh. Lanai meciho, lanai sikap lagu langkahna. Perlu ibina e, perlu ialokenna lias ate Dibata i bas paksa si e. Sebab nina, enggo melket, enggo cemar, diberu-diberu si enggo metua ndai kai kap ndu perasatna nina i jenda. Icampurina urusen kalak si deban. Cekurak ia, cekurak. Icekurakina kalak si deban. Pet mandangi kalak si deban. La bage arusna adi enggo nini tudung. La man urusen-urusen kalak alu ncampuri erbanca melket, erbanca ergimbur. Labo i jenda ikataken labo bagi nini Lois, nininya Timotius, si erban pengajaren justru. Ntah bagi Lidia, sekalak nande si tutus ia, maba rasul ku rumahna, gelah keluargana pe ndatken pengajaren, la bage. Justru nini enda diberu-diberu si enggo metua ndai, lagu langkahna melket cemar, jenari encekuraki kalak si deban, encekuraki, mandangi kalak si deban. E maka nina i jenda, tambah tole ka pe, maka nini-nini ndai diberu-diberu si enggo metua e, ola nagih minum anggur si memabukken. Kalak mabuk pasti lupa ia tanggung jawabna, sebab kalak mabuk lanai sadar. Ola sempat diberu-diberu si enggo metua lanai sadar ia, mabuk ia erkiteken kininggiten dagingna. Minum minuman keras, tapi ia harusna min, nina Titus. Nina Paulus man Titus, ia harus ngajarken si mehuli, ngajari diberu si nguda denga, maka keleng atena perbulangenna, keleng atena anakna, keleng atena jabuna, dingen nggeluh badia. Beluh ngaturken jabuna, gelah ola icukuraki kalak Berita Si Meriah e. Em pembinaan i bas paksa si e man nini-nini, man si enggo metua, gelah ia tuhu-tuhu jadi teladan man nande si nguda. Maka nande si nguda ibegikenna kal orang tua, perban orang tua e jadi teladan i bas membina jabuna mehuli, i bas ia nehken keleng ate man perbulangen, i bas ia nehken keleng ate man anak-anakna ras isi jabuna, seh maka kai jabu e jadi jabu si ipasu-pasu, jadi pasu-pasu man jelma si deban. Tole pe pembinaan e man anak perana, maka ngasup ia engkuasai diri. Anak si nguda, biasa anak si nguda e, hidupna adalah hidup yang penuh dengan gejolak. Adi nguda denga ia, sulit mengekang dirina, ikuasai lingkungenna, ikuasai keindahan alam enda, ikuasai oleh duniawi, pergaulen-pergaulen si erbanca ia ceda, la ukurkenna kerna masa depanna. E maka nina i jenda katakenna ka i bas surat Titus enda, ajari anak perana nina. Tole pe ajari budak-budak, bina budak-budak e maka ia itehna, ia sekalak budak, patuh ia man tuanna. Ola nimbak tuanna, ola tangkoh barangna, biak budak ia harus patuh. Biak budak harus bujur. Bagem ikataken ndai adi sinen i bas ope lenga teks enda. Ope lenga bagen ayat 11 enda. Jenari kekelengen Tuhan, maka nina Dibata i bas kitab Titus 2 ayat 11 enda, sabap enggo ipetangkas Dibata lias ateNa guna keselamaten kerina manusia. Enggo ialoken kerina manusia. Gelah kai nina, adi enggo sialoken keselamaten e, setiap pribadi, subuk si metua bage pe si nguda, subuk tuan bage pe budak, bage pe kerina serayan ras perpulungen, adi enggo sialoken lias ate e nina, maka enggo sialoken la sigejapken keselamaten e enggo reh man banta. Keselamaten e enggo reh secara pribadi, bage pe secara keseluruhan, menyeluruh, universal, sebab keleng ate Dibata, lias ate Dibata e iberekenNa man manusia kerina seutuhna. Lias ate Dibata si enggo sialoken ras-ras e, ngajari kita nadingken kegeluhen si la payo ndai. Kegeluhenta si la payo. Kegeluhen kerina manusia si lanai tengteng ndai. Em si perlu sitadingken. E la banci lang ikuburken kekelengen Tuhan, ikuburken, ipeti matiken. Barang si enggo ipeti matiken, enggo ikuburken, lanai itulih-tulihken. Lanai itulih-tulihken, adi tulihkenndu denga, berarti seri ras diberu Lot, itulihkenna denga ku pudi. Kalak si nulih ku pudi denga, la metunggung ia ngaloken si arah lebe. E maka lias ate Dibata enggo lit di depan kita. Sudah berkuasa untuk kita. E maka nina ndai, adi enggo alokenndu lias ate Dibata, tadingken kegeluhen si la payo. Tadingken kegeluhen si la payo. E maka tadingken e gelah kita nggeluhken kegeluhen si enggo sialoken i bas Dibata nari. Kai kin e? E mekap sura-sura Dibata, kegeluhenta kalak si enggo nadingken kegeluhen si la payo ndai menguasai diri. Menguasai diri. E kepe tujuan pertama na jenda. Sinin gelah nggeluh engkuasai dirinta. Roh memang penurut, tapi tubuh selalu lemah. Imanta kinitekenta ngatakenca la payo ngikutken situasi doni enda. Harus jadi berkat man doni enda. Bagi nina Paulus nandangi perpulungen Roma, "Ola kam seri ras doni enda." Berarti engkuasai diri kepe. Pengkuasain diri. E maka nina Titus i jenda, la banci lang kegeluhenndu, e maka kuasai dirindu. Bujur. Kalak bujur, ia la pernah memihak si salah. Kalak bujur tehna si apai benar, si apai salah. Kalak bujur itehna membedaken si apai si mbeneken ras si apai si mereken keselamaten. Em kalak bujur. La lit ia ipengaruhi situasi kelilingna. Ia terus permanen. Ia la statis, ia dinamis. Ia tetap. E maka nggeluhlah i bas kebujuren dingen sembah Dibata alu kegeluhenta i doni enda. Hidup kita jadi ingan penembahen. Geluhta enda jadi rumah doa, rumah Tuhan. Ndai enggo sikataken geluhta enda jadi potret, potret gambarnya Tuhan, gambarnya Tuhan. Em kegeluhenndu. Engkai perban kita paksana nimai kerehen Tuhan pedua kaliken. Geluhta enda la untuk sementara enda ngenca siperjuangenken. La gundari ngenca man perjuangenken, adi gundari enda banci ka pen kai ateta banci silakoken. Hidup dalam kesukacitaan, kegembiraan bas doni e sesaat. La e ngenca man perjuangenta. Menjadi anak Tuhan, geluh i doni enda sialoken keselamaten. Mate pagi kita, tupung reh pagi Tuhan pedua kaliken e, lit je gelarta i bas kitab kegeluhen. Kita pe ngaloken keselamaten nina. E maka gundari enda, kita paksa nimai wari kemalemen ate. Kita paksana nimai kerehen Tuhan pedua kaliken. Tuhan e guapa pe reh, enggo iendeskenNa kegeluhenNa man manusia, saja ise si ngalokenca, e nge si ngaloken keselamaten e. Lias ate Dibata ibereken man kerina manusia, tapi la kerina manusia pagi ngaloken lias ate e. La kerina. E maka nterem i lebuh, labo piga si metunggung. Lias ate e ibereken Dibata cuma-cuma, gratis. Siapa mau menerima, dia akan mendapatkan. Tapi dikune si tolak lias ate Dibata e, maka jelas ikatakenna i jenda ndai, maka pasti ia nggeluh i bas kegeluhen si jahat. Geluh si jahat. E maka nina i bas ayat 15, "Ajarken si enda kerina, janah pakelah kerina kuasandu i bas kam ngajuk dingen mandang kalak, ola pelepas kalak mapas man bandu." Timotius ididik ras iajari gelah nggeluh i bas kuasa Dibata. I bas ia mandang, i bas ia ngajar, ikuasaina ka lebe dirina. Ola kari beluh mandangi kalak, tapi dirina pe dem denga alu kemelketen. Beluh kita mandang perban dirinta pe enggo sipandang, enggo siteliti, enggo siselidiki, maka e kerinana sentudu ras sura-sura Dibata. Jadi kekelengen Tuhan, lias ate Dibata e berlaku rasa lalap. E maka fokusken pengarapenta ola terjeng doni enda saja. Ola terjeng doni enda. Tapi teruslah berharap seh ku bas kerehen pedua kaliken. E maka pekena-kena kegeluhenta, pesikap-sikap kegeluhenta, tupung lit denga kesempatan. Mumpung ibereken Dibata denga waktu kita nggeluh i bas doni enda, jadilah teladan, jadilah pasu-pasu, lias ate Dibata e alokenlah tuhu-tuhu, jenari lias ate Dibata e praktekken i bas kegeluhenta, gelah arah praktek kegeluhenta ka pe sialoken ka bas Dibata nari dalan, gelah kita pe mpeseh ka man kalak si deban, gelah radu ras kalak si deban pe sialoken lias ate Dibata e. Enda me akap kami i bas paksa enda, marilah erpala-pala kita nggeluh i bas teruh lias ate Dibata, gelah arah lias ate Dibata e sialoken pengajaren. Pengajaren, pembinaan man banta, ras keluarganta, bage pe kerina perpulungen ras masyarakat sekelewetta. Terpuji Tuhan. Jenari kekelengen Tuhan si bengketi gundari ku bas diskusi. Diskusinta lit me enda dua. Si pemena, uga siakap pentingna pengajaren i bas sada agama. Lah saja agama Kristen ya. Uga siakap pentingna pengajaren i bas sada agama. Uga pentingna, seh kal pentingna. Seh kal pentingna. Indonesia enda lit agama-agama si enggo iakui, siakui pemerintahenta. Radu ras kita metehsa. Agama e masing-masing punya ciri khas. Agama ndai mengajarken karakter i bas kegeluhen kerinana pengikutna. Tapi man banta, man banta khususna warga Kristen, lebih khusus ka pe warga GBKP, makana pengajaren e mabai kita nandai Dibata. Meteh pengajaren-pengajarenNa, meteh harapen-harapen Tuhan nandangi kegeluhenta. E maka adi enggo sieteh pengajaren ah ndai mabai kita i bas kegeluhenta, subuk i doni enda, bage pe perayakenta ku bas paksa-paksa si pagin. E maka banci kataken, pengajaren agama e, em si ilakoken oleh pengikutnya. Uga pengajaren Yesus nandangi kita. Adi pengajaren Yesus, "Benter kalak kam alu batu, benter alu bunga." Adi tayap kalak kam arah kurumndu si arah kemuhen, bere si arah kawes. Suruh kalak kam erdalan 2 kilometer, erdalan kam 4 kilo. Pindona bajundu, bereken pe radu ras lembutndu, nina. Ertina kai e? Ola subukindu. Ola subukindu, na Tuhan. E makana teridah kalak Kristen, kita kalak Kristen, bicara kai pe terjadi, kita lalap tempa talu si meteh nandangi kalak si la meteh. Lit i je pengajaren Kristus selalu menerima, mengampuni. Pengajaren Kristus erbahanca kita kai akapndu? Pengajaren Kristus erbahanca ise pe ateta keleng. Keleng ateta. Keleng ateta perpulungenta. Keleng ateta masyarakat. Keleng kel ateta keluarganta. Setia kita man pasangenta. Em pengajaren Kristus. E perlu sieteh bas pembinaan bas kegeluhenta. Perlu sieteh. Adi nina arah Pustaka Si Badia, em tolak ukurta, makana bas Pustaka Si Badia, la banci kam la setia nandangi pasangenndu. E harus sieteh e. Itu pembinaan. Si peduaken, tentuna banci kari i bas jabunta sekalak-sekalak si kataken, makin sikembangken enda, makin sikembangken. Si peduaken, kai siakap si penting sitingkatken i bas program PWG-nta? PWG Pusat Pembinaan, PPWG Pusat Pembinaan Warga Gerejanta. Jadi, bas PWG enda memang melala enggo ilakoken program-program. Melala program-program si ilakoken secara keseluruhan. Tapi si perlu siakap gundari, labo saja terjeng i bas tingkat klasis, runggun, sektor, tapi pe perlu ka nge enda iwacanaken ke depanna. Gelah PPWG mempersiapken ka uga arusna terbina i bas rumah tangga. Gua kai tanggung jawab bapa, kai tanggung jawab nande, kai tanggung jawab anak-anak, kai tanggung jawab kempu, nini bulang, nini tudung, budak, tuan, anak perana, lit min tanggung jawabna. Kai tanggung jawabna man gereja? Sebab melala kal, la tehna tanggung jawabna man gereja enda. Akapna tanggung jawab gereja enda pendeta, pertua, diaken, si erdahin, si enggo isuruh mewakili kategorial. Pokokna si erdahin bas gereja enda, e kapna ngenca punana gereja enda. Deba la ka bage. Perban ia ka enggo selama enda erdahin bas gereja enda enggo ndekah. Enggo ati-atina ka gereja enda, ia ka akapna punana. E pe man binan. E pe man binan. La banci, gereja enda bukan milik perorangan, bukan milik perkelompok. Gereja enda milik semua perpulungenna. Perlu e icidahken akap kami. Janah perlu si ieteh pe jenda, tugas gereja adalah membina gerejanya. Membina warganya terus-menerus, terus-menerus. Sebab gereja si megegeh e me gereja si terus-menerus nggit ngajar dingen nggit erlajar i bas kerina situasi. Sebab zaman berubah, maka karakter manusia berubah, e maka perlu pe tetap pembinaan-pembinaan si makin ia ending i bas situasi-situasi paksa gundari enda. Enda me akap kami si banci ipeseh kami, Tuhan terpuji arah perpulungen jabu-jabunta. Dage sidungi, ras kita genduari rende arah buku Kitab Ende-endenta 331, bagin si pemena ras si peduaken. 331 bagin si pertama ras si peduaken, ras kita rende siendesken persembahenta. Teguh aku anakndu, bas perdalan geluhku. Di aku paksa labo, ambetilah musuhku. Teguh aku i bas perdalanenku, Kam me ngenca ku labo, jikapndu tanku nteguh. Kam bentengku si pagu, gia musuhku ngupuk, amin mara pe nderpa, la aku bera-bera. Teguh aku i bas perdalanenku, Kam me ngenca ku labo, jikapndu tanku nteguh. Ertoto kita genduari. Ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan, sabap enggo banci idungi kami perpulungen jabu-jabu kami. Ialoken kami lias ateNdu e, o Bapa, si enggo iberekenNdu man kami kerina manusia, gelah kami ngaloken keterkelinen. Jenari Bapa, biak kegeluhen kami pe i bas doni enda terjadi min perobahen. Aloken kami lias ateNdu e, Bapa, guna ipeseh kami ka man kalak si deban. Radu ras kami kerinana, Bapa, terbina alu mehuli, seh maka kerehenNdu pagi pedua kaliken, metunggung kami kerina iangkatNdu ku bas inganNdu, ku bas kemulianNdu si isikapkenNdu man kalak si tek nandangi Kam. Bujur, Bapa, e maka iendesken kami persembahen kami pe, pasu-pasu persembahen kami, erguna nandangi pelayanen i tengah gerejaNdu. Tek kami, o Tuhan, la kami kekurangen, simpar sampur pemereNdu man kami. Ajari kami makeken pemereNdu e bagi ngena ateNdu. La kami kurang kai pe i bas tanNdu, sabap nindu arah firmanNdu, kalak si melumbar mere, simpar pemereKu. E maka imani kami, la kami kecewa erdibataken Kam. Jenari itotoken kami kerina jabu-jabu kami pe, gelah jabu-jabu kami ngaloken lias ateNdu, Bapa. Jabu-jabu kami tetap setia kami, perbulangen ras ndehara setia, orang tua ku anak setia, bage pe ku masyarakat tetap min setia. Bage pengarapen kami, totoken kami pe gerejaNdu, gereja GBKP Kabanjahe Kota si 21 sektor, pasu-pasu kerinana gerejaNdu, i bas ia mengikuti kegiatan gereja secara live streaming denga seh paksa gundari enda pe, nggit kami kerina muat bagin, sampat kami Tuhan. Lit piga-piga pe kekelengen kami si paksana kurang kesehaten, enda pe mindo kal kami alu kuasaNdu, alu keleng ateNdu Bapa campur tan Kam, arah tambar si iinemna, maka meter ia malem, ras banci Bapa tiap wari ia bersukacita, ndahiken dahinna, sue ras talenta sekalak-sekalak. Itotoken kami pe situasi pandemi enda. Tuhan, mindo kal kami, nterem kal senina turang kami, Bapa, si terpapar erkiteken situasi pandemi enda. Man baNdu endesken kami kerina. Lindungi, berkati kekelengen kami si paksana sakit, rikut ras keluargana, ola tadingkenNdu, Tuhan. Mekuah ateNdu, kepkepNdu kerinana, Bapa, i bas kuasa keleng ateNdu. Maka alokenna kal mujizat kesembuhen i bas Kam nari, arah penanganen para medis, bage pe situasi deleng Sinabun, si i bas wari-wari terakhir enda terus erupsi. O Bapa, ku Kam kal endesken kami, alam enda ciptaenNdu kap, Tuhan. Adi sinik nindu tek kami sinik deleng Sinabun e, Bapa, e maka endesken kami kerina ku bas tanNdu, senina turang kami, Bapa, si teruh deleng, si terkena dampak secara langsung, bage pe si akibat erupsi enda, pasu-pasu kerina Bapa, gia melala kal pencarinna enggo terganggu, melala modal enggo tertanam Bapa, bahkan deba si rutang ia pe, e kal iarapkenna nggalari utangna, e kal iarapkenna Bapa guna banci mbelanjai keluargana, tapi kerinana enggo tertanem i teruh erupsi enda. Tuhan, sampati ia, kelengi Kam ia, Tuhan. Gia kami la ngasup nehken kekelengen, gia kami la ngasup nehken pertolongen secara fisik, Tuhan. Tapi arah toto erpengendes kami man baNdu. Paguh megegeh ia erkiniteken, Tuhan, sebab ieteh kami pasti indah pada waktuna. Yakin kami, Tuhan, la selamana situasi enda, situasi kelam enda terjadi, maka Kam pe mperdiateken ia, mperhitungken setiap doa si peseh anak-anakNdu enda. Bujur Bapa, bagem pengarapen kami, totoken kami tim IT kami Bapa, tetap pasu-pasu, paguh ia Bapa ndahiken dahin enda, berkati keluargana pe Tuhan, rasa mulih Kam man bana alu mereken rejeki, gelah malem ate kerina tim IT kami, terpuji gelarNdu. I bas gelar Yesus Kristus kami enggo ertoto, si umputi alu melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Ya, bujur man banta kerina, i bas paksa enda enggo banci sidungi perpulungen jabu-jabunta. Tetaplah kita semangat gia rumah denga kita. Langa sieteh ndigan sibenaken kebaktinta i bas gereja, bage pe i bas rumah teman-temanta, tapi erpengarapen kita meterlah lepas penakit corona enda. Mejuah-juah man banta, jaga kesehatenta, tetap bersukacita, sebab hati gembira adalah obat. Berarti gembira kita, e imun bas tubuhta. Alu bage malem ateta, Tuhan terpuji. Mejuah-juah, Tuhan masu-masu. Haleluya.